Si ton chien tourne, bouge, change de place dans la nuit, ce n'est pas qu'il ne trouve pas sa place. Il suit simplement ses besoins naturels. Chercher la bonne température, la bonne position ou simplement le bon endroit. Il peut aussi vérifier où tu es, juste pour s'assurer que tout va bien. Certains chiens alternent entre être près de toi et s'éloigner un peu pour mieux dormir. C'est un comportement normal, lié à son instinct de survie et de confort. Parce qu'un chien qui se repositionne souvent, c'est un chien qui essaie juste de dormir comme un roi.